Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ахьхьа зыннажьыз аветеранцәа рчымазара ашьақәыргылара азҵаарақәа ирызкны аилацәажәара мҩаԥигеит иахьа Аԥсны Ахада. Аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа рзы иахьа Аҟәа иаатит асеминар. Ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ркрыфарҭақәа рышҟа инарго афатәқәа рсиа аԥсахрақәа алагалоуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ахьаа зыннажьыз аветеранцәа рчымазара ашьақәыргылара азҵаарақәа ирызкны аилацәажәара мҩаԥигеит иахьа Аԥсны Ахада. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аветеранцәа рыхәрақәа зеиԥшроу ашьақәыргыларазы ишахәҭоу аусурақәа реиҿкаара аҭахны ишибо. Аилацәажәара аартуа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, уи шазку аибашьра аахазманы иалҵыз ауаа аинвалидра иашан иахьынӡарымоу, аветеранцәа ахәшәқәа рыла реиқәыршәареи апротезқәа рыҟаҵареи рыдҳәалоу азҵаарақәа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, аибашьра ашьҭахь иаразнак ишьақәыргылаз асиақәа ирныз рхыԥхьаӡара акырынтә ишацлахьоу. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит, ус ҟалашьа шамам, убри инамаданы асиақәа ишеиҭарыхәаԥштәу. Хазы дазааҭгылеит аветеранцәа, аинвалидцәа ргәабзиара ашьақәыргылараҿы ихымԥадатәу ахәшәқәа рыла реиқәыршәара шымҩаԥысуа атәгьы. Рауль Ҳаџьымба имӡаӡеит уи азы агәынамӡара шимоу. Иара иҳәеит, уаҭахыла акәымкәа, урҭ ахәшәқәа ииашаны изыхәҭоу ишрыҭалатәу. Очень плохо идёт процесс работы по линии Минздрава и по части, касающейся выделения соответствующих средств на лекарственные препараты. Не могу сказать, что там всё чисто. Что касается завышения цен на лекарственные препараты, оно имеет место. И это никак не может сказаться на качестве жизни наших ребят. Мы хотим заработать на инвалидах? Ну, наверное, это не совсем правильный подход. Также те лица, которые получили инвалидность, но не имеющие отношения к войне вообще, а таковые тоже есть. Даны соответствующие указания определить эту категорию людей, а многим известны и эти фамилии тоже. Особенно это говорят в самой среде инвалидов. Ребята все друг друга знают. Те, кто был рядом с ними, кто прошёл войну и кто получил соответствующие увечья. Аԥсны Ахада иҳәеит, хазы игоу зыӡбара хымԥадатәу зҵааран ишыҟоу Гагратәи агәабзиара ашьақәыргыларатә центр аусурагьы. Аминистрцәа реилазаара адҵаны ириҭеит уи хылаԥшра арҭарц азы. Убри аан аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит, иаарласны зыӡбара нап арктәу акәны ишыҟоу аветеранцәа апротезқәа рыла реиқәыршәара азҵаатәгьы. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иазгәеиҭеит, Рауль Ҳаџьымба иажәалагалала аинвалидцәа рсиақәа шьҭыхны реиҭагәаҭара аҭахны ишиаԥхьаӡо. Иааигеит ахыԥхьаӡарақәа. Урҭ еиҿурԥшуазар, аҵыхәтәантәи ашықәс азы мацара иацлаз аинвалидцәа рхыԥхьаӡара 500-ҩык инарзынаԥшуеит. На 2015 год у нас было 2165 инвалидов. А на 16-й год, который у нас ещё не закончен, у нас уже 2750. Это получается, на 10-й месяц у нас 585 человек вошли в инвалидность. Если ссылаться годом ранее, то вошло всего 65. От года в год волнами, я все цифры не буду поднимать, но практически с 1 января у нас идёт неуклонный рост по инвалидам. Витали Габниа иазгәеиҭеит, ҳаамҭазы ишыуадаҩу аибашьра аахазман иалҵыз аветеранцәа аинвалидра зрыҭаз агәаҭара, даҽа усуп иацло ахыԥхьаӡарақәа хылаԥшра рыҭара. Ахада ихаҭыԥуаҩ иаахтны иҳәеит, аинвалидра аиуразы иҟоу аԥҟарақәа аԥсахрақәа рылагалара аҭахуп ҳәа шиаԥхьаӡо. Ари зҵаарак мацара акәӡам, араҟа еицрыԥшьоу рацәоуп. Уи аинвалидцәа ртәанчахәы аиура, ахәшәқәа рыла реиқәыршәара, апротезқәа рыҟаҵара уҳәа. Если была один раз дана группа инвалидности, даже, допустим, третья, были такие случаи, со стороны нарекания тоже большие идут. Допустим, что попал после этого случая, после инвалидности, попал в аварию, обычно, часто, что у нас бывает, стал инвалидом первой группы. Причины изменять мы не имеем права и по положению, и причина остаётся военная. Аветеранцәа ирырҭо ацхыраара далацәажәо Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, жәымзы ирылагӡан 16-ҩык иреиҳаны ишрыцхрааз, аха иазгәеиҭеит, еиҳа еиӷьны ишиаԥхьаӡо аусурақәа ирыхҭнырҵо аԥарақәа. Аинвалидцәа рфонд, мамзаргьы ҷыдала аинвалидцәа ацхыраара рызҭо аминистрраҿ иҟан уаантәи ирзеихыршозар. Убас 16-ҩык ауааԥсыра аремонтқәа рзыҟаҳҵеит. Нас зегьы иаахшьан иуҳәозар, 20 миллион рҟынӡа 11 рыҩныҵҟа ацхыраара зааҟаҵахьеит. Абра рыжәлақәа нҵаны иаазгеит ицхыраараҵарҭа зегьы. Ари динвалидуп, ари динвалидӡам ҳәа уажәы ақалақь аҿы ҳара иаҳауеи азин ҳамаӡам, ус акәу, ҳара акомиссиа неиуеит, ауаҩы ихәҭазар ацхыраара, ацхыраара изаҳауеит. Аха са сгәаныла абри зегьы уажә ҳара ақалақь қәҵарак ҟаҵазар, ақалақьқәа, араионқәа иҟоуп ауаа, абра ишышәҳәаз еиԥш, аинвалидра шырго еиԥш, раионцыԥхьаӡа инеины аԥара зго иҟоуп. Абри ҟамларц азыҳәан уажә ҳара абри 20 миллион иақәҳарӡыз аминистерство ираҳҭар, дара иаҳа ирдыруеит изырҭо. Иаҳа еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хазы иалацәажәон аветеранцәа апротезқәа рыла реиқәыршәара азҵааратәгьы. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы уи аҟаҵара уадаҩрақәа ацуп ҳәа шиаҳаз. Дҵааит изыхҟьазеи ҳәа. Ишеилкаахаз ала, уаанӡа зтехнологиақәа рыла аус руаз Германиатәи афирма Отто Бокс аҽамадара маҷк ауадаҩрақәа ацуп, аха ицәырҵыз азҵаарақәа рыԥырҟәҟәааразы агәабзиарахьчара аминистрра аиҿцәажәарақәа мҩаԥнагоит. Убри аан Рауль Ҳаџьымба аиҳабыра рхаҭарнакцәа адҵа риҭеит, декабр 10-нӡа алкаақәа ҟаҵаны азҵаара аӡбараз неишьа мҩақәылырхырц. Уи азы аус иалахәу аусбарҭақәеи аминистррақәеи русура ҳәаа ақәырҵароуп, аимадара рыбжьарҵара хәҭоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Это очень серьёзная тема. Вот по четырём блокам, которые мы с вами проговорили, все эти четыре блока должны быть под контролем. Я просил бы премьер-министра лично взять под свой контроль эту ситуацию. И вице-президент, вы вели его, я просил бы тоже вас возглавить всю эту работу в качестве, как говорится, вот той очень важной работы, которая делалась до этого, но положение и все эти вместе, как говорится, и аппарат вице-президента, и кабинет министров вместе должны сделать. И буквально в кратчайший срок, проработав эти вопросы, мы должны их утвердить. Аилацәажәара хыркәшо уи иалахәыз аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба агәра идыргеит ириҭаз адҵа шынарыгӡо азы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада иахьа дидикылеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр инапынҵақәа назыгӡо Рауф Цымцба. Рауль Ҳаџьымба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иусуразы. Иазгәеиҭеит аминистрра анапхгаҩ ҿыц дшаҭаху. Амчраҿы шәара шәусура акыр ибзиан. Ҳара иаҳҭахуп ҳусеицура ԥхьаҟагьы иацҵазарц даҽа ҭыԥк аҟны, иҳәеит атәыла ахада. Рауф Цымцба Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иусура ахә ҳаракны иахьишьаз азы. Иҭабуп ҳәа расҳәеит аус ахьызуаз аколлектив. Сара зегьы ибзианы еилыскаауеит. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит, абиԥарақәа реиҭныԥсахлара ыҟазароуп, иҳәеит Рауф Цымцба. Иахьа аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиа иҟаҵаразы. Иара убас аҳәынҭқарра ахада аусԥҟақәа инапы рыҵаҩит аҳәынҭқарратә еилакқәа рхадацәа рыҟаҵаразы. Аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩыс дшьақәырӷәӷәоуп Савели Чеҭанаа. Атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа ахантәаҩыс дҟаҵоуп Раԥсҭан Габлиа. Астандартқәеи ахархәаратәи атехникатә хлаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩыс дҟаҵоуп Ахра Пачкориа. Аԥсны Ахада дидикылеит ауаажәларратә палата уаанӡатәи имаӡаныҟәгаҩ Наҭела Акаба. Рауль Ҳаџьымбеи Наҭела Акабеи ауаажәларратә палата аҵыхәтәантәи аԥхьара аусура ахәшьара аҭаны ирылацәажәеит ԥхьаҟатәи апланқәа. Атәыла ахада Наҭела Акаба иҭабуп ҳәа леиҳәеит лусуразы. Иазгәеиҭеит ауаажәларратә палатеи ареспублика анапхгареи хара злаз аусутә еизыҟазаашьа шрымаз. Наҭела Акаба илҳәеит ауаажәларратә палата аҿаԥхьа иӡбатәны иқәгылоу азҵаарақәа рымҽхак шыҭбаау. Иазгәалҭеит ари ауаажәларратә еиҿкаара аполитика ихьыԥшымкәа аус ауазар, ареспублика аполитикатә мчрақәа зегьы агәра рго ишыҟало. Аԥсны Жәлар Реизара еизамҭанатә асессиа мҩаԥысуеит ахашаҽны. Адепутатцәа зхәаԥшуа азакәанқәа рпроектқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп административтә зинеилагарақәа рзы акодекс аԥсахрақәа алагалара, абҩарҵәареи аспорти рзы азакәан, Аԥсны аконтрольтә палатазы азакәан аԥсахрақәа алагалара, иара убасгьы абџьар азы азакәан апроект уҳәа убас егьырҭ азҵаарақәагьы. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрра аԥшьгарала, Аӷыц Кавказтәи афедералтә университет алекторцәа, абжьаратә школқәа реиҳабацәеи аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәеи рзы имҩаԥыргоит рзанааҭдырра ашьҭыхразы асеминарқәа. Уи алахәуп 100-ҩык инареиҳаны Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә арҵаҩцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра раԥхьаӡа акәны имҩаԥнагоит ас еиԥш арҵаҩцәа рдыррақәа рырҭбаареи рԥышәеимдареи иазку акурсқәа. Аԥхьаҟагьы ҳгәы иҭоуп егьырҭ амаҭәарқәа рылагьы арҵаҩцәа рзанааҭтә дырра еиздырҳартә еиԥш алшарақәа рзаԥҵара ҳәа Чингелиаԥҳа. Ас еиԥш инарҭбааны акурсқәа имҩаԥаҳамгаӡацызт, раԥхьаӡа акәны ауп ишыҟоу. Имҩаԥаҳгон акурсқәа ҳарҵаҩцәа рзыҳәан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ҳареи ҳаимаданы амҩаԥгара ҳаҿын, аха ас еиԥш инарҭбааны акурсқәа раԥхьаӡа акәны амҩаԥгара ҳалагеит. Ари иҵегьы анарха ауеит, ҩ-секциак уажәы аус руеит, насгьы егьырҭ ашықәсқәа инҭагӡаны, егьырҭ амаҭәарқәа рзыҳәангьы амҩаԥгара иалҳаршоит. Арҵаҩцәа рзанааҭ ԥышәа аизырҳаразы алекциақәа ирызрыԥхьоит Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет алекторцәа. Дара ражәақәа рыла, ҩымш иалагӡаны имҩаԥыргахьоу маҷым, арҵаҩцәа рхы бзианы иаадырԥшуеит. Уи адагьы иацәыԥхамшьакәа ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭиуеит, ираҳауа даара иазҿлымҳауп ҳәа азгәарҭон асасцәа. Арҵаҩцәа рзанааҭ ԥышәа ашьҭыхразы асеминарқәа ҩымшоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны арҵаҩцәа рхазы иалыркааз маҷым. Аԥсуа школқәа рҿы аурыс бызшәа дырҵара аметодика, аҵаҩы ииашан изнагара уҳәа ирацәоуп арҵаҩцәа еимырдаша аԥышәа. Асеминар иалахәыз ирҳәон гәахәара дула ишрыдыркылаз, аԥхьаҟа аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаалатәу. Иҳарҳәо уи ҳара ҳзыҳәан. Ҳара ҳахдырра, нас, ҳара ҳдырра аизырҳарагьы азыҳәан уи ибзиоуп. Лассы-лассы имҩаԥгалатәуп. Арҵаҩцәа, арҵаҩы имацара ишәҟәы иара ихәыҷқәа еизынхар аасҭа, арҵаҩцәа анеиқәшәо акы еибырҳәоит, рԥышәа еимырдоит, уи иаҭахуп. Аҩбатәи ауадаҿы алекциақәа ирзыӡырҩуан ашколқәа рнапхгаҩцәа. Араҟа иазааҭгылан анапхгара аҭараҿы ицәырҵуа ауадаҩрақәеи урҭ раԥыхреи уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Араҟа алекциақәа иаҳзаԥхьо рҟынтә иалкаатәуп аиуристтә кодекс аганахьала, аџьатә кодекс аганахьала ашкол анапхгараҿы еиуеиԥшым ахкқәа рзааҭгылара даараӡа акыр шаҵанакуа. Нас ҳаԥхьаҟагьы ашкол анапхгараҿы, нас, иахьатәи ҳаамҭа иақәнаго аҿар рааӡараҿы изықәныҟәатәу, хра злоу аусхкқәа ҳара ҳзын даараӡа ихырҭараны акы еиԥш ҳахәаԥшуеит. Арҵаҩцәа рзанааҭтә дырра аизырҳаразы акурсқәа мҩаԥыслоит мчыбжьык. Уи аамҭа иалагӡан дара азыӡырҩраны иҟоуп аинтерес зҵоу алекциақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Октиабр 1 инаркны 31-нӡа Ризатәи ареликттә милаҭтә парк иаҭааз иршәеит 7 026 500 мааҭ. Иҳаҩсыз ашықәс октиабр азы иҭиин 6 507 350 мааҭ рыхә абилеҭ. Амилаҭтә парк апресс-маҵзура изланацҳауа ала, ҳазну ашықәс жәамз ирылагӡаны иҭиин 201 268 400 мааҭ рыхә абилеҭқәа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ақәҵарала ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҟны иҟарҵо афатә хкқәа рзы аԥсахрақәа алагалоуп. Уи хықәкыс иамоу Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ашколтә крыфарҭақәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы иҟарҵо афатә злырхуа изызҳауа аҿар ргәабзиаразы ибзиоуп ҳәа иалкааны ишьақәырӷәӷәоуп агәабзиарахьчара аминистрраҿ. Уи иалоу еиҳаракгьы аҭыԥан иаарыху аалыҵқәа роуп, аха ари асиа шықәсык ахь знык, ашықәс аҽеиҩшамҭазы аԥсахрақәа аларгалоит. Ари ҟаҵоуп ахылаԥшра азырурац абуфетқәа рҟны, убри зноуп изыҟаҵо. Ҳара еилаҳкаароуп ахәыҷқәа ирҿарҵо аменю шыҟоу агәра ҳгарц азыҳәан. Асиа аԥсахрақәа ралагалара иаанаго афатә иагдырхоит ҳәа акәӡам, аӡын аамҭазы мап рыцәкуп Аԥсны иаадымрыхуа ашәыри ауҭраҭыхи. Аԥхын аҭыԥан иаадрыхуа мацароуп иаархәо. Аҟәа ақалақь аҵараҟәша аусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиба лажәақәа рыла, ахәыҷбаҳчақәа рахь инарго афатә злырхуа аалыҵқәа рхаҭабзиара ҷыдала ахылаԥшра амоуп. Афатә еиԥш қәцарак рамоуп акрыфарҭақәа рсанитартә-епидемиологиатә ҭагылазаашьагьы. Акәац акәзар, аџьармыкьаҿ иаархәоит, акәтыжь Урыстәылантә иааргоуп. Убри аан иазгәаҭатәуп ахәыҷбаҳчақәа рахь инарго афатә ахаҭабзиаразы аҭакԥхықәра зду анаплакқәагьы агәаҭара ишахрыжьуа. Ара ҳаусбарҭаҿы иҳамоуп уи иахылаԥшуа, афатә иахылаԥшуа, афатә ҳзаазго, апоставщик захьӡу, адиетологҵәҟьа Аҟәа ақалақь аҿы ахәыҷқәа рзын абри зегьы еиламырцҳаӡакәа изыӡбо, игәазҭо, лыԥшаара уадаҩуп. Аха ҳара ахәыҷбаҳчаҿы аус зуаз даҳԥшааит. Иара убас абри аменю аҿыц анышьақәҳаргылоз иааҳаԥхьеит ҳара ҳа ҳхәыҷбаҳчақәа рҿы аус зуа аметодистцәа, егьи амедицинатә усзуҩцәа, ахылаԥшра арҭразы ишьақәҳаргылаз аменю ииашоу ииашаму агәаҭаразы. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоуп ахәыҷбаҳчақәа 13, урҭ зегь менюк ауп ирымоу. Шьыжьхьахьы иаҵанакуеит ақашь, ачахәша хьшьны, ачаи. Убри аан иазгәаҭатәуп ахәыҷы актәи имфозар ааӡаҩцәа азин шрымоу еифо афатә иҭара, мамзаргьы ахәыҷқәа бзиа ирымбо ақашь хк мап ацәкра. Аменю шьақәыргылан ахәыҷтәы диетологцәеи аҳақьымцәеи алархәны. Иахьеи уахеи зызҳауа ахәыҷқәа ргәабзиаразы хымԥадатәу ҳасаб азуны, ашшақәеи абелокқәеи ауглеводқәеи еибакапануа иҟаҵоуп. Иара убасгьы, мчыбжьык ахь мышкы амилаҭ чысхқәа рҿарҵоит, хымԥада ирзыруеит абысҭа, ирзырчаԥоит аҟәыд. Хәыҷык мышктәи ифара иазужьуп 85 мааҭ. Иалаҳхыз афатәқәа ҳәа изҿу ари аҭоубар, асосискақәа, ари аӡынразы анаша, апомидор, избанзар, ҳара иҳаԥхьаӡеит, ара, нас, аалыҵ ара иҟарҵозар, нас уи ахәыҷқәа рыҭара иаԥырхагаӡам, аха наҟынтәи иааргоит, аҳәаанырцәынтәи иааргоит, ара иааргаанӡа ибжьысуа ыҟоуп, егьиуп азыҳәан, убригьы мап ацәаҳкит. Мап ацәаҳкит акондитертә аалыҵқәа иааҳхәо. Акондитертә аалыҵқәа иара уа ахәыҷбаҳчаҿы ирӡуеит. Ишьақәҳаргылеит убас, хәымш рахь ԥшьымш иара уаҟа ирӡуа, мышкы акондитертә аалыҵқәа ахархәара роуан, нас, иҳәап, ачарза печенье захьӡу, егьи акекс, егьи зҳәаз еиԥш ахәыҷқәа ирфар ирԥырхагамхо, абриоуп иаҳаԥсахыз. Ашколқәа ракәзар, ақалақь аҿы урҭ 15 ыҟоуп. Араҟа иазгәаҭатәуп абжьаратә ҵараиурҭақәа зегьы рҿы ишыҟам акрыфарҭақәа. Аус руеит абуфеҭқәа. Урҭ қьырала изгаз ауаа аҵара аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз асиа иқәныҟәоит. Азин рымаӡам агәабзиара аԥырхага азҭо аӡрыжәтә хаақәеи ачыс хаақәеи рыҭираз. Урҭ русура ахылаԥшра амоуп аҵара аминистрра еиԥш апрокуратура аҟынтәигьы. Людмила Адлеиба убри аан иазгәалҭеит, ахәыҷқәа рхәы иагдырхоит ҳәа ауаажәларра рыбжьара ицәырҵыз ацәажәарақәа шиашам. Ишдыру еиԥш, ахәыҷы игәабзиара ахәыҷбаҳча аҟынтә ацклаԥшра иалагатәуп, ахәҭак ахьала уи абзоуроуп иифогьы. Ихәшәыркны иҟоу аалыҵқәа аџьармыкьаҿ лассы-ласс иануԥыло аамҭазы, урҭ ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҟынӡа имнеиратә рыҟаҵара, ҷыдалатәи агәцаракра даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иаҭахуп. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Геннади Гагулиа напхгара зиуаз Аԥсны ахәаахәҭра гәылхратә палата аҭааит Андорра ҳҭнықалақь. Дара уахь аԥхьара рырҭеит аиҳабыра ҩганктәи аусеицура азҵаарақәа рылацәажәаразы. Имҩаԥысит Андорра ахәаахәҭратә палатеи Аԥсны ахәаахәҭра агәылхратә палатеи реилибакааразы амеморандум анапаҵаҩра. Уи хықәкыс иамоуп Андорра атуризм аус аҟны иамоу аԥышәа Аԥсны ахархәара. Иахьа телехәаԥшрала иалагоит адырраҭара ҿыц «Аизара». Ишиашоу ицо аефир аҟны Аԥсны иеиуеиԥшым аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа зегьы ҳуаажәлар ргәы иҵхо атемақәа ирылацәажәоит. Амҩаԥгаҩ Левон Галустиан. Уахатәи адырраҭара азкуп Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхра азакәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаара. Ишиашоу ицо аефир иалагоит амш еикәшара аурыс ҭыжьымҭа анаҩс. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Аха аҳауа хьшәашәа аԥыжәара агоит, уи иахҟьаны ҽынла аҳауа ԥхара 11 градус рҟынӡа илаҟәуеит. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 4 градуск, ҽынла 3 градуск ыҟоуп, Лаҭа уахынла 2 градуск, градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 4 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 3 градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 0, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Очамчыра уахынла 3 градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 4 градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа: Гагра уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 3 градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы ишәымган.